La sintaxis es el modo de combinarse y ordenarse las palabras y expresiones dentro de una oración, es decir, que las palabras traducidas con sintaxis están acomodadas diferente al acomodo literal del idioma del que se tradujo y correctamente en el idioma al que se tradujo, en este caso el español, de modo que en el dicho idioma se entienden y comprenden bien. Y basándonos en esto, una traducción sin sintaxis es una traducción literal, con el acomodo de palabras y expresiones correctas del idioma por traducir. Texto en latín. Roma in Italia est, Italia in Europa est, Grecia in Europa est, Italia et Grecia in Europa sunt, Hispania quoque in Europa est, Hispania et Italia et Grecia in Europa sunt. Traducción sin sintaxis. Roma en Italia está, Italia en Europa está, Grecia en Europa está, Italia y Grecia en Europa están. Hispania también en Europa está, Hispania e Italia y Grecia en Europa están. Traducción con sintaxis. Roma está en Italia, Italia está en Europa, Grecia está en Europa, Italia y Grecia están en Europa. Hispania también está en Europa, Hispania e Italia y Grecia están en Europa. Texto en latín. Egyptus in Europa non est, Egyptus in Africa est, Gallia non in Africa est, Gallia est in Europa, Siria non est in Europa, sed in Asia, Arabia quoque in Asia est, Siria et Arabia in Asia sunt, Germania non in Asia, sed in Europa est, Britannia quoque in Europa est, Germania et Britannia sunt in Europa. Traducción sin sintaxis. Egipto en Europa no está, Egipto en África está, la Galia no en África está, Galia está en Europa, Siria no está en Europa, pero en Asia. Arabia también en Asia está, Siria y Arabia en Asia están. Germania no en Asia, pero en Europa está. Britania también en Europa está, Germania y Britania están en Europa. Traducción con sintaxis. Egipto no está en Europa, Egipto está en África. La Galia no está en África, está en Europa. Siria no está en Europa, pero sí en Asia. Arabia también está en Asia, Siria y Arabia están en Asia. Germania no está en Asia, pero sí está en Europa. Britania también está en Europa. Germania y Britania están en Europa. Texto en latín. ¿Esne Galia en Europa? Galia en Europa est. ¿Esne Roma in Galia? Roma in Galia non est. Ubi est Roma? Roma est in Italia. Ubi est Italia? Italia en Europa est. Ubi sunt Galia et Hispania? Galia et Hispania in Europa sunt. Traducción sin sintaxis. ¿Está la Galia en Europa? La Galia en Europa está. ¿Está Roma en la Galia? Roma en la Galia no está. ¿Dónde está Roma? Roma está en Italia. ¿Dónde está Italia? Italia en Europa está. ¿Dónde están la Galia e Hispania? La Galia y la Hispania en Europa están. Traducción con sintaxis. ¿Está acaso la Galia en Europa? La Galia está en Europa. ¿Está Roma en la Galia? Roma no está en la Galia. ¿Dónde está Roma? Roma está en Italia. ¿Dónde está Italia? Italia está en Europa. ¿Dónde están la Galia e Hispania? La Galia e Hispania están en Europa. Texto en latín. ¿Esne Nilus in Europa? Nilus in Europa non est. Ubi est Nilus? in Africa est. Renus ubi est. Renus
est in Germania. Nilus fluvius est. Rhenus fluvius est. Nilus et Rhenus fluvii sunt. Danubius quoque fluvius est. Rhenus et Danubius sunt fluvi in Germania. Tiberis fluvius in Italia est. Traducción sin sintaxis. Entonces, ¿está el Nilo en Europa? El Nilo en Europa no está. ¿Dónde está el Nilo? El Nilo en África está. ¿El Rin dónde está? El Rin está en Germania. El Nilo río es. El Rin río es. El Nilo y el Rin son ríos. El Danubio también río es. El Rin y el Danubio son ríos en Germania. El Tíber, río en Italia está. Traducción con sintaxis. ¿El Nilo está en Europa? El Nilo no está en Europa. ¿Dónde está el Nilo? El Nilo está en África. ¿Dónde está el Rin? El Rin está en Germania. El Nilo es un río. El Rin es un río. El Nilo y el Rin son ríos. El Danubio también es un río. El Rin y el Danubio son ríos que están en Germania. El río Tíber está en Italia. Texto en latín. Nilus fluvius magnus est. Tiberis non est fluvius magnus. Tiberis fluvius parvus est. Rhenus non est fluvius parvus, sed fluvius magnus. Nilus et Rhenus non fluvi parvi, sed fluvi magni sunt. Danubius quoque fluvius magnus est. Traducción sin sintaxis. Nilo río grande es. Tíber no es río grande. Tíber río pequeño es. Rin no es río pequeño, pero sí río grande. Nilo y Rin no ríos pequeños, pero sí ríos grandes. Danubio también río grande es. Traducción con sintaxis. El Nilo es un río grande. El Tíber no es un río grande. El Tíber es un río pequeño. El Rin no es un río pequeño, sino un río grande. El Nilo y el Rin no son ríos pequeños, sino ríos grandes. El Danubio también es un río grande. Texto en latín. Corsica insula est. Corsica et Sardinia et Sicilia insulae sunt. Britannia quoque insula est. Italia insula non est. Sicilia insula magna est. Melita est insula parva. Britannia non insula parva, sed insula magna est. Sicilia et Sardinia non insule parve, sed insule magnae sunt. Traducción sin sintaxis. Córcega isla es. Córcega y Cerdeña y Sicilia islas son. Bretaña también isla es. Italia isla no es. Sicilia isla grande es. Malta es isla pequeña. Bretaña no isla pequeña, pero sí isla grande. Sicilia y Cerdeña no islas pequeñas, pero sí islas grandes son. Traducción con sintaxis. Córcega es una isla. Córcega, Cerdeña y Sicilia son islas. Bretaña también es una isla. Italia no es una isla. Sicilia es una isla grande. Malta es una isla pequeña. Bretaña no es una isla pequeña, es una isla grande. Sicilia y Cerdeña no son islas pequeñas, sino islas grandes. Texto en latín. Brundisium oppidum est. Brundisium et Tusculum oppida sunt. Sparta quoque oppidum est. Tusculum oppidum parvum est. Delphi quoque oppidum parvus est. Tusculum et Delphi non oppida magna, sed oppida parva sunt. Traducción sin sintaxis. Brindisi ciudades. Brindisi y Túsculo ciudades son. Esparta también ciudad es. Brindisi es ciudad grande. Túsculo ciudad pequeña es. Delfos también ciudad pequeña es. Túsculo y Delfos no ciudades grandes, pero sí ciudades pequeñas son. Traducción con sintaxis.
Brindisi es una ciudad. Brindisi y Túsculo son ciudades. Esparta también es una ciudad. Brindisi es una ciudad grande. Túsculo es una ciudad pequeña. Delfos también es una ciudad pequeña. Túsculo y Delfos no son ciudades grandes, sino ciudades pequeñas. Texto en latín. Ubi est Sparta? Sparta est in Grecia. Sparta est oppidum Grecum. Sparta et Delphi oppida Greca sunt. Traducción sin sintaxis. ¿Dónde está Esparta? Esparta está en Grecia. Esparta es ciudad griega. Esparta y Delfos, ciudades griegas son. Traducción con sintaxis. ¿Dónde está Esparta? Esparta está en Grecia. Esparta es una ciudad griega. Esparta y Delfos son ciudades griegas. Tusculum et Brundisium sunt oppida Romana. Sardinia insula Romana est. Creta, Rhodus, Naxos, Samos, Chios, Lesbos, Nebnos, Euboea sunt insulae Grece. In Grecia multe insulae sunt. In Italia et in Grecia sunt multa oppida. In Gallia et in Germania multi sunt fluvii. Sunt de multi fluvii et multa oppida in Arabia? In Arabia non multi, sed parvo fluvii sunt, et parva oppida. Traducción sin sintaxis. Tusculum y Brindisi son ciudades romanas. Cerdeña, isla romana es. Creta, Rodas, Naxos, Samos, Chios, Lesbos, Lemnos, Eubea son islas griegas. En Grecia muchas islas hay. En Italia y en Grecia hay muchas ciudades. En Galia y en Germania hay muchos ríos. ¿Hay muchos ríos y muchas ciudades en Arabia? En Arabia no muchos, pero pocos ríos hay y pocas ciudades. Traducción con sintaxis. Tusculum y Brindisi son ciudades romanas. Cerdeña es una isla romana. Creta, Rodas, Naxos, Samos, Chios, Lesbos, Lemnos y Eubea son islas griegas. En Grecia hay muchas islas. En Italia y Grecia hay muchas ciudades. En la Galia y en Germania hay muchos ríos. ¿En Arabia hay muchos ríos y ciudades? En Arabia no hay muchos, sino pocos ríos y ciudades. Num Creta oppidum est? Creta oppidum non est. Quid est Creta? Creta insula est. Num Sparta insula est? Sparta non est insula. Sparta oppidum est. Renus quid est? Renus est magnus fluvius. Num Oceanus Atlanticus parvus est? Non parvus, sed magnus est Oceanus. Traducción sin sintaxis. ¿Entonces Creta ciudad es? Creta ciudad no es. ¿Qué es Creta? Creta isla es. ¿Entonces Esparta isla es? Esparta no es isla, Esparta ciudad es. ¿El Rin qué es? El Rin es un gran río. ¿Entonces el océano Atlántico pequeño es? No pequeño, pero grande es océano. Traducción con sintaxis. ¿Entonces Creta es una ciudad? Creta no es una ciudad. ¿Qué es Creta? Creta es una isla. ¿Entonces Esparta es una isla? Esparta no es una isla, Esparta es una ciudad. ¿El Rin qué es? El Rin es un gran río. ¿Entonces el océano Atlántico es pequeño? El océano no es pequeño, más bien grande. Ubi est Imperium Romanum? Imperium Romanum est in Europa, in Asia, in Africa. Hispania et Syria et Egyptus provinciae Romanae sunt. Germania non est provincia Romana. Germania in Imperio Romano non est. Sed Gallia et Britannia sunt oppida Romana. In Imperio Romano sunt multe provinciae. Magnum est Imperium Romanum. Traducción sin sintaxis. ¿Dónde está el Imperio Romano? El Imperio Romano está en Europa y en Asia y en África. Hispania y Siria y Egipto, provincias romanas son. Germania no es provincia romana. Germania en Imperio Romano no está. Pero Galia y Bretaña son provincias romanas.
En Imperio Romano hay muchas provincias. Grande es Imperio Romano. Traducción con sintaxis. ¿Dónde está el Imperio Romano? El Imperio Romano está en Europa, en Asia y en África. Hispania, Siria y Egipto son provincias romanas. Germania no es una provincia romana. Germania no está en el Imperio Romano. Pero Galia y Bretaña sí son provincias romanas. En el Imperio Romano hay muchas provincias. El Imperio Romano es muy grande.